Parlamentu Nasionál husu Ministra Saúde aproveita akompaña Primeiru-Ministru hala'o vizita ba munisípiu sira, atu mós haree direta kondisaun no situasaun ospitál no sentru saúde sira iha baze. Membru Parlamentu Nasionál, liuhusi Deputada Helena Martins ba jornalista Timor Post kinta-feira ne'e, liga ho Ministra Saúde ne'ebé sempre tutuir Primeiru-Ministru ba munisípiu sira, kona-ba preparasaun instalasaun podér lokál. Deputada husi bankada Fretilin ne'e dehan, planu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho Ministériu Administrasaun Estatál no ministériu seluk vizita hale'u munisípiu sira tanba atu instala podér lokál. Nune'e tuir loloos, Ministra Saúde Elia Amaral labele tuir hotu, maibé tanba konsege tun hotu ona ba munisípiu, aproveita tenke haree problema saúde sira iha munisípiu, liuliu ospitál referál, postu saúde no sentru saúde sira, hodi haree besik sira-nia kondisaun no situasaun sira ne'ebé sira enfrenta iha baze. Tanba setór saúde hasoru problema barak, povu kontinua halerik ba saúde, maibé Estadu ladauk responde ba preokupasaun povu nian. Piór, Ministra Elia iha terrenu la halo ninia papél nu'udar governante ida. Iha terrenu, ami bele kolapsu. Signifika katak populasaun sira, populasaun sira bele asesu ba iha saúde públika sira, ini signifika un risku. Ita hotu. Apenas grupu sira ne'ebé osan, nesesáriu, ini, mas ao fim e ao cabo, ini maka sosiedade, ini mós toma no sosiedade hotu-hotu, sosiedade sivíl, tantu husi prezidente, ami, povu, ami hotu sente katak ini, sona hotu. Jadi, itu kita hotu-hotu no, sini, husik hela de'it. Signifika katak ita hanesan Estadu, jadi ita la konsidera preokupasaun ne'ebé importante, ne'ebé importante. Karik merese hela ministra, Primeiru-Ministru ba munisípiu sira, tanba ne'e kemarin la'ós ministra nia área. Pero loloos, Primeiru-Ministru ba atu halo vizita munisípiu sira ninia planu ne'e. Jadi, pero loloos, Ministra Saúde la podia ir. Se nia tuir kan, nia ba iha área saúde sira, misalnya, nia ba iha ospitál rejionál sira, sentru saúde sira, postu saúde sira, hodi nia bele tuir, bele ba haree kan, atu haree besik liután saida mak ne'ebé, infelizmente, ida-ne'e nia la halo. Nia akompaña Primeiru-Ministru, ba haree, ema atu ba instala podér lokál, nia mós ba haree ba, nia bele ba. La signifika katak la, maibé nia bele ba. Nia parte preokupa, tanba kleur ka besik, efeitu husi funu iha Médiu Oriente, sei afeta mós ba setór saúde, liuliu povu nia vida. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.